A Xunta de Persoal que representa aos traballadores dos hospitais de Pontevedra denuncia que dende a dirección dos centros non se está levando a cabo os procesos de mobilidade interna que indican as bases deste convenio. Pois queremos darle a conocer que nos presentaron un documento para la movilidad interna, que es lo que le explicamos. La movilidad interna es lo que el personal fijo que trabaja en los hospitales, que se pueda mover de una plaza a otra. En las bases de la movilidad dicen que se tiene que realizar cada 2 años y en este hospital llevamos 5 años sin realizarla. Ademais, tamén solicitan que se fagan públicas as resultas co fin de que se coñezan os postos que quedan vacantes. Las resultas son, si yo estoy en una plaza y pido otra que salió, la mía queda libre, eso es una resulta, entonces la puede pedir otra persona. Eso se niega la administración en redondo a hacerlo y nosotros nos negamos a firmar el documento si no aparecen las resultas, porque lo único que nos puede dar la impresión es que con las resultas son plazas ocultas que quedan bajo llave para hacer con ellas lo que quiera. O vindeiro 5 de setembro manterán unha reunión para establecer as bases do camiño a seguir contra a proposta da administración da mobilidade interna. Sí.